Haut geet et sportlech zou. Mär hunn en neie Fondament am Turne getest. D'Lynn, d'Lara an den Thomas hu sech der Herausfuerderung gestallt. Et war zwar net ëmmer einfach, mee op jidde Fall spannend. Kuckt Iech dat Ganzt eng Kéier selwer un. Ech sinn den Thomas. Ech sinn d'Lynn. An ech sinn d'Lara. An haut hu mer zesummen Turne probéiert. Moie Meedecher! Ok, lafen! Als éischt hu mir eis opgewiermt andeems mir gelaf sinn fir Verletzungen ze verhënneren. Hei krute mer e puer Erklärungen vun der Trainerin wéi mer eis anstänneg sollen dehnen. Den Thomas huet säi Bescht ginn, mee en hat e puer Schwieregkeeten. Zu der Opwiermung huet och e bësse Kraafttraining gehéiert. Hei hu mer d'Base vum Turnen bësse kennegeléiert. No laanger Opwiermung si mär eriwwer bei eis éischt Gerät gaangen, an zwar d'Barren. Als nächst hu mir eis um Trampolin ausgetobt. Hei krute mär gewisen wéi een e Salto mécht an dann war et un eis. Schlussendlech si mer op de Sprong gaangen. Ganz zum Schluss hu mir eis nach e bëssen um Buedem amuséiert, bevir et schnell fäerdeg war. Kuerz bevir de Schluss vum Tournage huet d'Lynn sech dann säi Fouss gebrach. Ech spille Fussball. Ech war eng al Turnerin. An ech sinn Dänzer. An mär bewäerte lo Turnen op 10. Ech bewäerten dat eng 7 vu 10. Eng gutt 6 vun 10. Eng gutt 7 vun 10. A firwat déi Bewäertung? Well ech fannen et ass ëmmer interessant nei Beweegungen auszeprobéieren an aner Saachen ze maachen wéi wat ech dru gewinnt sinn am Danzen. Jo eng 6 vun 10, well als Jong ass fällt dat e bësse schwéier all déi Mouvementer, mee soss et ass ëmmer gutt eppes Neies auszeprobéieren. Jo also ech war einfach erëm frou nach eng Kéier turnen ze kënnen. Wat huet dir dann am meeschten gefall beziehungsweis net gefall? Mär huet de Buedem am meeschte gefall, well ech sinn halt dru gewinnt méi esou Saachen am Danzen ze man. An wat mir am mannste gefall huet war bëssen zu Barren, well ech sinn net esou einfach opkomm. Mär am meeschte gefall huet Barren, well och am Gym zum Beispill kann een do, ech gi gutt eens mat de Barren, mat Pull-ups an alles. An net gefall war Buedem mat all de Kamplabunzen an alles, nee dat geet net. Mir huet och Barren am meeschte gefall, well Barren ëmmer ee vu menge Liblingsgeräter war. An dat wou mer am mannste gefall huet, war wou ech um Buedem ëmgeknéckst sinn an elo net trëppele kann.